Kardom Karbi Anglong and welcome back to the channel Arun Ejang Family. So donmar atum kadokave aphan seme, neli labangso video kasemar ke pi apot ma putangte donmar atum neli non hetsi akam ke neli rubber akam si choklem dun mati di, lasi neli non het jonglang mane Facebook dambom masi isi a video theklong donmar atum, lasi a video ke theklong pen ante mane ining jangje me mate ining siksak me me mane nanglitum kopisi matha-i ma kopisi pu-i ma nanglitum labangso a video lang-ik tha lapen a video langdet le nanglitum pima puji nanglitum comment along le nangpi-iknon lasi. BJP a party kali pulote bangso a scheme ke pipon thekthe. Jok le klem dam pam sitame lake ruling lo pulote lake ruling atum si longchot. Keduk le longle phanglu chok bosta kejoksi kopine a APHLC to a Congress pulote lake laso scheme longle lo lake. Guarantee le. Uta jo, la chairman masi dak do nangdo nangklung lo. Lapu ke Ronghidi pensi nangdo nangklung lo, labang ta lusini kangchap lok lo. Lahai atum ke computer operator lok lo. Oh, Rong Karbi a PSO president lo, ex secretary lo. Labang ke Nokterang a in charge lo. Lasi nelitum pini ke dak ke BJP aphan kachinghon arat ansi kam klemchot. Lapen ke dak ke angsong ta ruling ke BJP pinak masi nelitum ke akhei kaprek aphan lake party kaprek aphan ke lake padai padai ta pi longle. So donmar atum koson lo nanglitum a video lang-et lo ma, a video lang-et lo tangte nanglitum kopilo kematha-i kadokave sitame labangso a video along comment nangpi vek tha de donmar atum pachini. Di ke labangso ateng mate di ning jangje pik mate ning siksak pik mate, ili Karbi an kachinghon angthek thak ta ave pen donmar atum labang ke. Lasi government mate pi aphansi government pulo. Government mate keduk kelak arat mate kadokave aphan sitame, party alam puke pin pen kadokave aphan sitame ayat ahormu akam ayam punoi, keron nangji mate kejoi kepi ahormu pute kadokave aphan sitame pachetang mate di sitame non abang ke lapu kali. A party pute a party aphansi chipi choji, kaprek a party aphan ke pipon thekthe mate kaprek a party atum ke jonghe keduk longle ephar phar ni luchok sitame pipon thekthe pusi labangso video along kaningje. Laso atum sitame labangso video nanglitum kelang apot kadokave aphan tame choro lo lapen donmar atum nanglitum jongsi ne channel Arun Ejang Family along nanglitum kevang chenglang matangte kadokave sitame, kachinghon pen nanglitum nang subscribe pi tekang vek tha donmar atum lapen pini a video ke la-an avelo donmar atum, lasi kadokave sitame mo kaprek a video along le chetongthu bom mang de hot tata.